Lumayan pedas guys. Kalau kita makan di kampung cukup kayak gini aja guys, nikmat banget. Ini telurnya yang saya dadar 6 butir guys. Aduk sambal. Halo guys, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Wan Heriawan. Mukbang sederhana lagi guys. Menunya cuman pakai telur dadar guys. Telur dadar, lalap jengkol, sambal terasi, rebusan bayam guys. Nggak banyak menu, tapi kayaknya nikmat guys, karena ada sambal terasinya. Oke, seperti biasa, sebelum kita mulai, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Bismillah. Sikat guys. Ayo teman-teman, kita makan bareng. Makan sederhana. Lalap jengkol kita siram dulu guys. Sambal terasinya kita siramkan ke nasinya biar nyemek-nyemek dikit guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo teman-teman. Sambal terasi. Rebusan bayam, cocol, jengkolnya tua guys, agak keras. Telur dadar.
Jengkolnya udah tua guys. Lumayan pedas guys. Kalau kita makan di kampung cukup kayak gini aja guys, nikmat banget. Ini telurnya yang saya dadar 6 butir guys.
Mantap guys. Cuma begini doang nikmatnya. Nasinya habis. Kita aduk guys. Aduk sambal. Habis. Habiskan bayamnya guys, rebusannya. Oke guys, makannya sudah habis. Bersih guys. Tadi kita telur dadar yang kita ceplok 6 butir guys, sambal. Ternyata nikmat banget guys.
Cuman begini makan sempurna, nikmat banget. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Jumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa supportnya dengan cara subscribe dan like and share. Terima kasih juga yang udah subscribe, terima kasih banget. Semoga dimurahkan rezekinya, amin. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.